Sura de la Luz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Me refugio en Alá, del maldito Shaitán. بسم الله الرحمن الرحيم. En el nombre de Alá, el misericordioso, el compasivo. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. Es una sura que hemos hecho descender, haciendo de ella un precepto y revelando en ella signos claros para que podáis recordar. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. A la fornicadora y al fornicador, dadle a cada uno de ellos 100 azotes. Y si creéis en Alá y en el último día, que no se apodere de vosotros ninguna compasión por ellos que os impida cumplir el juicio de Alá. Y que estén presentes siendo testigos de su castigo un grupo de creyentes. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. Un hombre que haya fornicado solo habrá podido hacerlo con una fornicadora o con una asociadora, y una mujer que haya fornicado solo habrá podido hacerlo con un fornicador o un asociador, y esto es ilícito para los creyentes. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا ب4 شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. Y a los que acusen a las mujeres honradas sin aportar seguidamente 4 testigos, dadles 80 azotes y nunca más aceptéis su testimonio. Esos son los descarriados. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. A excepción de los que se retracten después de haberlo hecho y rectifiquen, pues en verdad Alá es perdonador y compasivo. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين. Y los que acusen a sus esposas sin tener más testigos que ellos mismos, deberán jurar 4 veces por Alá que dicen la verdad. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. Y una quinta, pidiendo que caiga la maldición de Alá sobre él si miente. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. Y ella
quedará libre de castigo si atestigua 4 veces por Alá que él está mintiendo. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. Y una quinta, pidiendo que la ira de Alá caiga sobre ella si él dice la verdad. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. Si no fuera por el favor de Alá para con vosotros y por su misericordia, y porque Alá se vuelve al siervo y es sabio. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. En verdad, los que vinieron con esa calumnia son un grupo de vosotros. No lo consideréis un mal para vosotros, por el contrario, es un bien. Cada uno de ellos tendrá la parte de delito que haya adquirido, y el que de ellos es responsable de lo más grave tendrá un castigo inmenso. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. ¿Por qué los creyentes y las creyentes, cuando lo oísteis, no pensaron bien por sí mismos y dijeron: ¿está bien claro que es una calumnia? لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ¿Por qué no trajeron 4 testigos de ello? Puesto que no pudieron traer ningún testigo, esos son ante Alá los mentirosos. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. De no haber sido por el favor de Alá sobre vosotros y por su misericordia en esta vida y en la otra, os habría alcanzado un inmenso castigo por haberos enredado en murmuraciones. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. Cuando lo tomabais unos de otros con vuestras lenguas, diciendo por vuestra boca algo de lo que no teníais conocimiento, y lo considerabais poca cosa, cuando ante Alá era grave. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. ¿Por qué cuando lo escuchasteis no dijisteis: no es propio de nosotros hablar de esto? Gloria a ti. Esto es una enorme calumnia. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. Alá os exhorta a que no volváis jamás a algo parecido si sois creyentes. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
y Alá os hace claros los signos, y Alá es conocedor y sabio. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Verdaderamente, aquellos de entre los que creen que aman que se propague la indecencia tendrán un castigo doloroso en esta vida y en la otra. Alá sabe, y vosotros no sabéis. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم. Y si no fuera por el favor de Alá con vosotros y por su misericordia, y porque Alá es clemente y compasivo, يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. Vosotros que creéis, no sigáis los pasos de Satán, y quien siga los pasos de Satán, él solo manda la indecencia y lo reprobable. De no haber sido por el favor de Alá con vosotros y por su misericordia, ninguno de vosotros se habría purificado jamás. Pero Alá purifica a quien quiere, y Alá es quien oye y quien sabe. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Y que no juren los que de vosotros tengan de sobra y estén holgados. Dejar de dar a los parientes, a los pobres, a los emigrados en el camino de Alá, sino que perdonen y lo pasen por alto. ¿No os gusta que Alá os perdone a vosotros? Alá es perdonador y compasivo. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. En verdad, los que acusan a las mujeres creyentes, recatadas y faltas de malicia, serán malditos en esta vida y en la otra, y tendrán un enorme castigo. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. El día en que su lengua, manos y pies den testimonio contra ellos de lo que hicieron. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. Ese día, Alá les pagará su verdadera cuenta y sabrán que Alá es la verdad evidente. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون
مغفرة ورزق كريم. Las malas para los malos, y los malos para las malas, y las buenas para los buenos, y los buenos para las buenas. Esos están libres de lo que digan, tendrán perdón y una generosa provisión. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. Vosotros que creéis, no entréis en casas ajenas sin antes haber pedido permiso y haber saludado a su gente. Eso es mejor para vosotros, para que podáis recapacitar. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم. Y si no encontráis a nadie en ellas, no entréis hasta que no se os dé permiso. Y si os dicen, volveos, hacedlo. Eso es más puro para vosotros. Alá sabe lo que hacéis. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. No incurrís en falta si entráis en casas deshabitadas en las que haya algún provecho para vosotros. Alá sabe lo que mostráis y lo que ocultáis. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. Di a los creyentes que bajen la mirada y guarden sus partes privadas. Eso es más puro para ellos. Es cierto que Alá sabe perfectamente lo que hacen. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Y di a las creyentes que bajen la mirada y guarden sus partes privadas y que no muestren sus atractivos a excepción de los que sean externos y que se dejen caer el tocado sobre el escote y no muestren sus atractivos excepto a sus maridos, padres de sus maridos, hijos de sus maridos, hermanos, hijos de sus hermanos,
hijos de sus hermanas, sus mujeres, los esclavos que posean, los hombres subordinados carentes de instinto sexual, o los niños a los que aún no se les haya desvelado la desnudez de la mujer, y que al andar no pisen golpeando los pies para que no se reconozcan adornos que lleven escondidos. Y volveos a Alá, todos, oh creyentes, para que podáis tener éxito. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. Y casad a vuestros solteros y a vuestros esclavos y esclavas que sean rectos. Si son pobres, Alá les enriquecerá con su favor. Alá es magnánimo, conocedor. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. Pero los que no encuentren medios para casarse, que se abstengan hasta que Alá les enriquezca con su favor. Y los esclavos que tengáis, que deseen la escritura de emancipación, si sabéis que en ellos hay bien, concedédsela y dadles algo de la riqueza que Alá os dio. No obliguéis a vuestras esclavas a prostituirse en contra de su deseo de ser honradas, persiguiendo lo que ofrece la vida de este mundo. Pero si les ocurre que son forzadas, es cierto que Alá, una vez que hayan sido forzadas, es perdonador, compasivo. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ آيَاتٍ مُبَيِّنَاتٍ وَمَثَلًا مِّنَ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ وَمَوْعِظَةً لِّلْمُتَّقِينَ. Y es verdad que hemos hecho que descendieran para vosotros signos clarificadores y ejemplos de quienes hubo antes de vosotros, así como una exhortación para los que tienen temor de Alá. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Alá es la luz de los cielos y la tierra. Su luz es como una hornacina en la que hay una lámpara. La lámpara está dentro de un vidrio y el vidrio es como un astro radiante. Se enciende gracias a un árbol bendito, un olivo que no es ni oriental
ni occidental, cuyo aceite casi alumbra sin que lo toque el fuego. Luz sobre luz. Alá guía hacia su luz a quien quiere. Alá llama la atención de los hombres con ejemplos y Alá conoce todas las cosas. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. En casas que Alá ha permitido que se levanten y se recuerde en ellas su nombre y en las que le glorifican mañana y tarde. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. Hombres a los que ni el negocio ni el comercio les distraen del recuerdo de Alá, de establecer la oración, el salat y de entregar el zakat. Temen un día en el que los corazones y la vista se desencajen. ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. Para que Alá les recompense por lo mejor que hayan hecho y les incremente su favor. Alá provee a quien quiere fuera de cálculo. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. Y los que se niegan a creer, sus acciones son como un espejismo en un llano. El sediento cree que es agua hasta que al llegar a él no encuentra nada, pero sí encontrará a Alá junto a él, que le retribuirá la cuenta que le corresponda. Alá es rápido en llevar la cuenta. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. O son como tinieblas en un mar profundo al que cubren olas sobre las que hay otras olas que a su vez están cubiertas por nubes. Tinieblas sobre tinieblas. Cuando saca la mano, apenas la ve. A quien Alá no le da luz, no tendrá ninguna luz. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. ¿Es que no ves que a Alá lo glorifican cuantos están en los cielos y en la tierra, así como las aves con sus alas desplegadas en el aire? Cada uno conoce su propia oración y su forma de glorificar. Alá sabe lo que hacen
وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ. De Alá es la soberanía de los cielos y de la tierra. Hacia Él hay que volver. أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ يُزْجِي سَحَابًا ثُمَّ يُؤَلِّفُ بَيْنَهُ ثُمَّ يَجْعَلُهُ رُكَامًا فَتَرَى الْوَدْقَ يَخْرُجُ مِنْ خِلَالِهِ وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. ¿Acaso no ves que Alá empuja las nubes y las acumula en capas y ves la lluvia salir de sus entrañas y hace que del cielo, de montañas que en él hay, caiga granizo con el que daña a quien quiere y del que libra a quien quiere? El fulgor de su relámpago casi los deja sin vista. يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. Alá hace que se alternen la noche y el día. Es cierto que en esto hay un motivo de reflexión para los que tienen visión. والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. Y Alá creó todo ser vivo a partir de agua. Y de ellos, unos caminan arrastrándose sobre su vientre, otros sobre 2 patas y otros sobre 4. Alá crea lo que quiere. Es cierto que Alá tiene poder sobre todas las cosas. لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Es verdad que hemos hecho descender signos claros, pero Alá guía a quien quiere hacia el camino recto. ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. Y dicen: creemos en Alá y en el mensajero y obedecemos. Pero luego, después de haberlo dicho, una parte de ellos se desentiende. Esos no son los creyentes. وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُم مُّعْرِضُونَ. Y cuando se les llama a Alá y a su mensajero para que juzgue entre ellos, hay una parte que se aleja. وَإِن يَكُن لَّهُمُ الْحَقُّ يَأْتُوا إِلَيْهِ مُذْعِنِينَ. Pero si tuvieran ellos la razón, vendrían dóciles a él. أَفِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ أَمِ ارْتَابُوا أَمْ يَخَافُونَ أَن يَحِيفَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ وَرَسُولُهُ
بل أولئك هم الظالمون. ¿Es que tienen una enfermedad en el corazón o acaso sienten recelo o temor de que Alá y su mensajero les opriman? Por el contrario, ellos son los injustos. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. Lo que dicen los creyentes cuando se les llama a Alá y a su mensajero para que juzgue entre ellos es: oímos y obedecemos. Y esos son los que cosechan éxito. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. Quien obedece a Alá y a su mensajero y tiene temor de Alá, esos son los triunfadores. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. Y juran por Alá con los más solemnes juramentos que si tú lo ordenas, saldrán a luchar en el camino de Alá. Di, no juréis, obedeced como es debido. Realmente Alá está perfectamente informado de lo que hacéis. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Di, obedeced a Alá y obedeced al mensajero, pero si os apartáis, a él solo se le pedirán cuentas de aquello que se le ha encomendado, así como se os pedirán a vosotros de lo que se os ha encomendado. Y si le obedecéis, seréis guiados. Al mensajero no le corresponde sino transmitir con claridad. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Alá les ha prometido a los que de vosotros crean y practiquen las acciones rectas, que les hará sucesores en la tierra, como ya hiciera con sus antepasados, y que les reafirmará la práctica de adoración que tienen, que es la que Él ha querido para ellos, y que cambiará su miedo por seguridad. Me adorarán sin asociarme en nada. Quien reniegue después de eso, esos son los descarriados. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. Y estableced la oración, el salat, entregad el zakat, y obedeced al mensajero para que se os pueda dar misericordia. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض
ومأواهم النار ولبئس المصير. No pienses que los que se niegan a creer podrán escapar en la tierra. Su refugio es el fuego. ¡Qué mal lugar de vuelta! يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم 3 مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء 3 عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. Vosotros que creéis que aquellos que poseen vuestras diestras y los que de vosotros no hayan llegado a la pubertad os pidan permiso en 3 ocasiones antes de la oración del alba, cuando al mediodía aligeráis vuestros vestidos y después de la oración de la noche, pues son 3 momentos de intimidad que tenéis. Fuera de ellos no hay falta si os frecuentáis unos a otros. Así es como os aclara Alá sus signos, y Alá es conocedor y sabio. وَإِذَا بَلَغَ الْأَطْفَالُ مِنكُمُ الْحُلُمَ فَلْيَسْتَأْذِنُوا كَمَا اسْتَأْذَنَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. Pero cuando vuestros niños hayan alcanzado la pubertad, que pidan permiso como lo han hecho siempre sus antecesores. Así os aclara Alá sus signos, y Alá es conocedor, sabio. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم. Y las mujeres que hayan llegado a la menopausia y ya no esperan casarse, no hay inconveniente en que relajen su vestimenta sin pretender dejar al descubierto ningún atractivo, y que se abstengan es mejor para ellas. Alá es quien oye y quien sabe. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله
تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. No hay inconveniente para el ciego, el lisiado o el enfermo, ni para ninguno de vosotros en que comáis de lo que haya en vuestras casas, o en las de vuestros padres, o en las de vuestras madres, o en las de vuestros tíos paternos, o en las de vuestras tías paternas, o en las de vuestros tíos maternos, o de las de vuestras tías maternas, o en aquellas de vuestros amigos cuyas llaves poseáis. No hay inconveniente en que comáis juntos o por separado, pero cuando entréis en las casas, saludaos con un saludo de Alá, bendito y bueno. Así es como os aclara Alá los signos para que podáis comprender. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. Realmente los creyentes son los que creen en Alá y en su mensajero, y son aquellos que cuando están con Él, por algo que los ha reunido, no se retiran sin antes pedirle permiso. Los que te piden permiso son los que creen en Alá y en su mensajero, y cuando te pidan permiso para algo que les afecte, concédeselo a quien de ellos quieras y pide perdón a Alá por ellos. Verdaderamente Alá es perdonador, compasivo. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. No llaméis al mensajero como os llamáis entre vosotros. Alá conoce a quienes de ellos se retiran con disimulo. Que se guarden los que se oponen a su mandato, de que no les venga una prueba o un castigo doloroso. ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم. ¿Acaso no es de Alá cuanto hay en los cielos y en la tierra? Él sabe aquello en lo que estáis, y el día en que volváis a Él, os hará saber lo que hayáis hecho. Y Alá es conocedor de cada cosa.